Komið sælir áhorfendur Hringbrautar og velkomin í þáttinn atvinnulífið. Í dag ætlum við að kynna okkur flugflutninga til og frá landinu og við ætlum að heimsækja fyrirtækið Icelandair Cargo. En félagið á sér sögu allt frá árinu 1937 þegar að flugflutningar hófust á Íslandi. Við ætlum að kynna okkur starfsemi félagsins bæði hér á Keflavíkurflugvelli þar sem ég staddur og við ætlum einnig að fara til Belgíu og ræða þar við framkvæmdastjóra félagsins Gunnar Má Sigurfinnsson. Flugflutningar hafa skipað töluverðan sess frá upphafi flugs til og frá Íslandi. Frakt var á árum áður flutt með loftleiðum og flugfélagi Íslands, en við stofnum flugleið árið 1973 var til sérstök fraktdeild innan samsteypunar. Fraktflutningum óx fiskurinn hrygg og til viðbótar við framboð á flutningsrými í farþegavélum var farið að bjóða upp á vikulegt fraktflug meðal annars til Ostend í Belgíu. Icelandair Cargo fyrirtæki með höfuðstöðvar í Reykjavík, skrifstofu á Keflavíkurflugvelli ásamt starfsemi í New York. Dótturfyrirtækið Icelandair Logistics var stofnað árið 2001 og með starfsemi á Líasflugvelli í Belgíu. Icelandair Cargo varð að sjálfstæði félagi innan flugleiða samsteypunar árið 2000 sem í dag ber nafnið Icelandair Group. Fyrirtækið leiðandi aðili á sviði fraktflutninga á Íslandi og rekur í dag tvær fraktvélar sem fljúga á alls þrjá áfangastæði. Auk þess flutur félagið varning til og frá landinu með farþegavélum Icelandair í gegnum mjög víðtækt leiðakerfi í Evrópu og Norður Ameríku. Þá annast Icelandair Cargo alla flugflutninga innanlands fyrir flugfélag Íslands. Við hefjum þáttinn í vöruhúsi fyrirtækisins í Líes þar sem verið að gera klárt fyrir komu og brottför fraktvélar frá Íslandi. Nú við Friðþjófur tókum okkur far með fraktvél Icelandair Cargo til Líes í Belgíu en hér rekur fyrirtækið umfangsmikla starfsemi í risastóru vöruhúsi. Og hérna staddur núna Gunnar Már Sigurfinnsson, framkvæmdastjóri Icelandair Cargo, sem að var svo vingjallegur að taka á móti okkur. Blessaður sæll. Blessaður, takk fyrir. Nú að koma vél hérna bara inn til lendingar. Við erum staddir hérna um miðnætti belgískum tíma. Að koma vél til lendingar og hvað að gerast? Já, hún að koma hérna vélinn frá Íslandi sem lagði að staklugan 6 í kvöld. Hún hafði reynda viðkomu í East Midland í Englandi hérna og skilaði af sér DHL vörum og fiski og heldur svo áfram hingað til IS með fisk og tekur þessa vöru sem hún sér hérna í vöruhúsinu og að vera að ganga frá þeim núna í kvöld. Það að vera að koma svona frá því klukkan 9 í dag, það í kvöld. Og hérna þær gengi frá þeim að palla og svo út í vél og svo verða þær á Íslandi í fyrramáli þegar fólk vaknar. Þannig það mikið að gerast hérna næsta klukkutíman eða tvo eða svo? Já, það reynda búið að vera mikið að gerast hérna síðustu klukkutíma en það verður mjög mikil aksjón núna næstu tvo tímana meðan að tekið úr vélinu og senda stað aftur. Fraktvélar Icelandair Cargo sem sendar eru til Belgíu hefur sér vanalega loft frá Keflavík klukkan 18 á kvöldi og koma við í East Midland á Englandi og losa þar bæði fisk og ýmsan varning auk sending á vegum DHL. Eftir rúmlega einnar klukkustundar viðkomi á Englandi aftur haldið af stað og stefnan sett á flugvellin í Líes og á þanga koma vélarna til lendinga milli klukkan 11 og 12 á kvöldin eða þegar nálgast fyrir miðnætti að staðartíma. Þegar vélin nálgast vöruhúsið fara spennandi hlutir að gerast hjá starfsmönnum vöruhússins. En hvað skyldi Gunnar hafa að segja það? Þið munum sjá að það mikið í gangi og hérna vörurnar fara hérna út svona eftir cirka klukkutíma en það í millitíðinni kemur fiskurinn inn og hér verða trukkar að taka fiskinn inn á markaðina hérna í Belgíu og í Evrópu. Og hérna þannig að Þannig að varan stoppar ekkert inn í vöruhúsinu, bara nei, fer hérna í gegn? Það er eiginlega í vöruflutningum æskilegt að varan stoppi sem minnst í vöruhúsinu. Það er svona eiginlega bara svona hvíldarstaður til þess að græja og gera áður en að fyrir næsta stað. Já, flugflutningar eru raun keðja nokkur að hlekkja sem ekki mega breiðast. Leið og vél Icelandair Cargo hefur verið afhlaðin helstu útflutningsvöru Íslendinga ferskum fiski við að stórir vöruflutningabílar ásamt bílstjórum sem aka varninglum til kaupenda miðjanótt þannig að hægt sé að afgreiða hann til verslana í morgunsárið. Þannig að koma margar hendur að verki og allt verður þetta að smella. En það meiri blessaði fiskurinn sem sendur eru að heiman, stökur hross slæðast með í ferðunum sem seld hafa verið út úr landi og einnig flytur félagi mikið að skýri til erlendra kaupenda og að haustin það kindakjöt sem tekur sitt rými í vélum félagsins. Og ekki fara vélarnar tómar til Íslands þvert á móti. Þær eru stútfullar nánast alla dagavikunar og þær eru ávextir og grænmeti plássfrekasti varningurinn.
Ég spurði Gunnar nánar út í innflutningsmálin. Já, hér eru náttúrulega í flugflutningum erum við mest með ferskvöru og svona vöru sem þolir lítinn biðtíma eða sem flutningstíma og hérna þannig að þetta eru yfirleitt ferskvara eða varahlutir eða tískuvara eða tölvur. Það er svona helst sem að það eru allt vara sem þarf að komast hratt á milli staða og hérna þannig að við reynum að hafa ferlið ekki langt. Það er bara lykillinn í hérna flugflutningum. Og með vélinn að koma náttúrulega fiskur númer eitt eða ekki, aðal útflutningsvara Íslendinga til frá upphafi? Jó, og hérna hlutdeildin í ferskum fiski á markað erlendis hefur verið að aukast mjög mikið í flugi og við erum hérna með eitt sterkasta markaðin. Belgar kaupa mjög mikið fisk, ferskan, og eru einna stæðstu kaupandum íslensk ferskfisk bara í heiminum og þannig að þessi markaður er okkur mjög mikilvægur. Og hérna, við eigum mikið hér undir, en svo líka fyrir fiskur í hérna á aðra staði, til Frakklands og hérna Hollands og Þýskalands. Þannig að það er mikið í gangi. Og svo slæðast með í lestinni einstakar hross, lífandi hrossinn á milli? Já, það er mikið þeim sem kemur hingað og hérna, það hefur verið mikil sal á íslenskum hestum í gegnum tíðina og þeir koma mjög margir hingað og nú heyrir í vélni, hún að koma hérna. Móðurfélagi ykkar Icelandair Group, þeir reka alls á 52 flugvéla og hér að baki okkur var að koma eina vikarvélum sem er sér útbúin kargovél. Hvað eruð með marga vélar í rekstri? Icelandair Cargo er með tvær fraktvélar, síðan notum við náttúrulega leiðakerfi Icelandair sem telur 27 vélar á næsta ári, eða þessu ári undar. Og þannig að við nýtum það kerfi og svo kerfið okkar, þannig að þetta er stór floti sem fer á yfir 40 áfangastæði hér í Evrópu og svo náttúrulega í Ameríku, Norður-Ameríku. Og hvernig skildi leiðakerfi Icelandair Cargo vera byggt upp? Leiðakerfið er eins og þið kannski þekkið úr farþegarfluginu, þetta er í raun og veru svipað kerfi uppbyggt þannig að við fljúum frá Íslandi til Evrópu og síðan fljúum við frá Íslandi til Ameríku og svo tengið það. Og svo notum við og nýtum leiðakerfi Icelandair sem er náttúrulega farþegarflugi sem að, eins og ég segi er yfir 40 staðir. Þannig að við erum að nýta það kerfi Evrópu meginn frá til Íslands og auðvitað frá Íslandi til Evrópu og væsvösa til Ameríku og tilbaka aftur og svo tengir það líka. Við getum verið stundum að flytja vörur frá Ameríku til dæmis eins og lifandi humar frá Boston til Skandinavíu, flytjum mikið að því og svo vörur sem eiga jafnvel upprunum sinni í Asíu koma hér í gegn og fara allir leið til Ameríku. Þannig að þið eru ekki engungu að flytja með eitthvað kargovélum, þið eru alltaf með eitthvað pláss í farþegavélunum. Það er ekki bara ferðartöskur farþega. Nei, það er margir síðan hvítu kassana sem bíða flutnings í Keflavík þegar maður er að fara úr landi. Og nú erum við að fá nýjar vélar, eða Icelandair er að fá nýjar vélar í farþegaflotan sem eru breiðþotur sem taka mun meira magn heldur en það vélar sem eru vanir. Þannig að flutningsgeta fraktkerfið sem mun aukast til muna frá með næsta sumri. Er einhver munur á hagkvæmi þessara hlutninga með ykkar eigin vélum eða vélum Icelandair? Það er náttúrulega alltaf ódýrast að nýta það pláss sem flýgur kortið er. En eðli hlutningana er þannig að við þurfum að taka stærri vörur og þær komast ekki fyrir í farþegavélunum og þá bindum við þetta saman með þessum sérstöku fraktvélum sem að taka bæði stærri einingar og auðvitað meira magn og svo eru þær sértækari sem er fiskinn inn á markaði sem eru sérstaklega sterkir í fisk eftirspurn og svo náttúrulega hestarnir sem við augljóslega við getum ekki flutt í hérna farþegavélum. Og þetta hlýtur að vera stanslaus útreikningur á hagkvæmni hjá okkur þekki, hvernig pláss nýtist best út af það gengur þetta þekki? Nýtingin er alltaf lykillinn í flugi, hvort sem það er farþegaflug eða fraktflug og hérna þannig að ef maður feilar sig í nýtingu þá getur dæmi litið illa út og maður vill það ekki. Já, þetta er nánast eins og í farþegafluginu. Vélarna stoppa aldrei lengi á hverjum stað nema þá í Keflavík þar sem þær koma snemma að morgni og hefja sér til flugsítiðis eins og áður hefur komið fram. Yfir daginn fer vitaskuld mikilvæg vinna fram á hálfu starfsmanna Icelandair Cargo á Keflavík flugvelli sem taka varning úr vélunum og safna leið og undirbúa þann varning sem á að hefja sér til flugs að landi brott síðdegis sama dag. Ég hitti eitt þeirra máli snemma morguns. Sem við þessi vél var að koma frá Lies í Belgíu morgun fullfermd og hún kemur til lendingar og þá tækið þið hlaðstjórarnir við og hvað hafið þið langan tíma til að tæma hana? Svona á mótnana þá höfum við, venjulega erum við að nota svona 20 myndir til að ná DHL, svo kallað, fyrst og svona 30-40 myndir erum við að losa flestum tilfellum.
Þannig að það þarf að hafa mjög snögg handtök þegar að vélin er komin. Já, þegar við erum með vel í snúning til dæmis þá erum við að taka þetta upp í klukkutíma, þá þarf alltaf að vera tilbúið. Þarf alltaf að koma hleðslan, þarf að vera tilbúin fyrir okkur. Svo fer þessi vél áfram eða aftur tilbaka öllu heldur í kvöld og kemur við í East Midlandi á Bretlandi á leysinu til IE, svona gengur þetta alla daga vikunar þekki. Og þá þarf að skipulegja hleðsluna, segja okkur hans frá því, mikilvægi þess. Það er náttúrulega mjög mikið að þetta komi til okkar tímalega í hús og hérna, þannig að sé að þetta hefði að standa við að skipulegja hleðsluna. Nú, þetta er gengur yfirlega snuðlust fyrir sig. Við fáum hlaðdeildin fær hleðsluskrá frá Ground Ops, svo kallega, sem að hérna, eru þá búin að fá finalize, svo kallega, fyrir þegar öll frakti komin í hús. Þau taka sín tíma að reikna út hleðsluna og svo tökum við út bara eftir pallanúmer. Tekur þetta 15-20 mínútur kannski að græja það. Þá er svona sami tími eftir í hleðslu í raun og veru. Og Sveinbjörn, það eru það ekki einhver svona mismunandi tegundar af hleðslu sem þið fást við. Segðu okkur aðeins frá því. Já, það er svona, þegar við fáum til dæmis bara fulla vel, svona vel tekur cirka 36-8 tonn eitthvað svo leis í heildina. Og þá erum við að hlaða á 15 palla, með að tala svona cirka 3 tonn á pall, geti trúað. Þá þurfum við að skipta upp einhverju hleðslu í lestarnar. Það er að segja, þá lengi þar svolítið ferli hjá okkur í hleðslu. Og fáðu ekki stundum einhverja svona sérstaka varahluti sem liggur á til landsins og þess áttar? Varahluti, jú, ýmislegt sko, bílvarahluti og annars líkt. Flugvélavarahluti sem við þurfum að fara við helst að fylgjast vel með. Við erum með marga vélar í operation hjá Icelandair, þannig að það kemur eignin með. Já. Og eitthvað fyrir heilbrigðiskerfi vantalega? Já, lyfjabrettið er mikið og já, við sjáum alla tegundir að varningi hér sko. Og það er ekki bara þungaflutningar, þú myndist á það að þið milli lendið í mitt Íslandi í Bretlandi og leið hingað til IS. Já. Og DHL, eru þeir ekki sjálfum í sínar eiginvélar eða? Nei, við erum búin að fljúga fyrir þá síðustu árin og hérna fljúum fyrir þá einu sinni, eða sem fimm sinni viku til East Midlands. Þetta er að vörur til og frá Íslandi og tengjum það svo við IS þegar þá við og stundum fljúum við beint að hvort stað fyrir sig. Við erum með tvær vélar í fraktflugi sem að þá sinna þessa verkefnum. Eins og fram hefur komið í þættinu flytur Icelandair Cargo mikið af varningi með áætlunarflugi Icelandair en flugfélagið hefur stækkað sitt leiðakerfi gríðarlega á undanförnum árum. Það lá því beinast við að spyrja Gunnar út í hvaða áhrif þetta hefði á þjónustu getu Icelandair Cargo. Jó, mjög og það er mjög gaman að segja frá því að þegar Icelandair byrjaði að fljúga til Kanada þá var ferskfiskmarkaður þar eiginlega óþekktur. En hann er búinn að vaxa mjög mikið og við flytjum orðið mjög mikið magna fersku fiski til Kanada. Það er bara búið að gerast á síðustu 3-4 árum. Þannig að það er bara mjög gott dæmi um það hvernig markaðnir þróast. Það búið að mjög mikil aukning á hérna, fiskflutningum frá Íslandi til hérna, Bandaríkjana sem hefur alveg fyllt stækkunin á Icelandair. Og þannig að þeir markaðir hafa blómstrað vel hjá okkur í kjölfarið á aukningunum sem hefur orðið í ferðaþjónustinni eða farþegarfluginu til þessa staða og sama við Evrópu, við komumst alltaf betur og betur inn á markað eftir sem áfangastöðunum fjölgar. Almennt hafa innflytjendur á Íslandi þá valkostið að flytja vöru sínar inn sjóleiðina eða þá með flugi. Þetta eru vitaskuld tvær ólíkar aðfyrir. Ég spurði Gunnar nánar út í eðli þessara flutninga. Það er náttúrulega eðli varna þannig að sumar vörur bara hreinlega þol ekki sjóflutning vegna þess að þær hafa skamman líftíma og ef það er að koma í þeim gæðum sem að neytendur vilja hafa þær að þá náttúrulega verða þær að fara í flugi. En það eru auðvitað aðra vörur líka sem eru þannig gerðar að þær eiga eiginlega frekar að fara í sjó þannig að þetta er eiginlega bara svona sambland og menn velja þær vöruflokka sem eiga heim í flugi, senda þá með okkur og svo þá flutninga sem að henda betur í sjó og senda þá sjóleiðina. Það er bara eðli flutningana. Eins og framkom fyrir þættinum eru ávextir og grænmeti pláss frekustu vöruflokkarnir í vélum Icelandair Cargo þegar flogið er áleiðis til Keflavíkur. Við Friðþjófur heimsóttum vöruhús ávaxtadreifandann Special Fruit
sem staðsett í klukkustundarfjallað frá Lies. Þar gat að líta heilu stæðurnar af fallegum jarðarberum sem hefði verið tínd á Spáni deginum áður og voru á leið til Íslands á vegum innflytjandans Banana EHF. Auk jarðarberja gat að líta mjög fjölbreytt úrval annarra ávaxta og grænmetis. Við ákvaðum að fylgja jarðarberjunum alla leið til Íslands þar sem tiltekinn skammtur þeirra endaði í verslun Hagkaupa í Garðabæ og þar hitti ég að máli Kjartan Má Friðsteinsson framkvæmdastjóra Banana en fyrirtæki hans flytur inn mikið magna grænmeti og ávaxtum með Icelandair Cargo. Ég spurði Kjartan nánar út í þau viðskipti. Jú, við flytum mjög mikið inn með Icelandair Cargo og búin að gera lengi í 10 ára. Aðalega er þetta til að halda ferskleika vörunar. Sérstaklega vöru sem eru viðkvæmur eins og jarðarber, bláber og alls konar sérvöru. Þetta erum við búin að gera í mörg ár og við erum að flytja inn örgla hátt í 2000 tonn á ári sem er 2 miljón kíló eitthvað svoleiðis. Þannig að það er nóg að vera þar og mjög góð þjónusta hjá þeim. Og Kjartan, við vorum staddir í Belgíu í gær, í vöruhúsi, já, og þar voru þessi jarðarber. Og þau eru komin hérna hvað, 24 klukkutímum síðan? Þau komin bara seinni partinn í gær og eru komin í búðina núna. Degi áður voru þau týnd á Spáni og mjög flott og glæsileg jarðarber sem þau eru að fá hérna. Hvernig hefur þróun, út búin að vera lengi í þessum business og hvernig hefur þróunin verið svona, við finnum svolítið aftur í tíman, þetta er að vera ferskara og flottara hérna, þetta er bara svo að versla í Danmörku eða í Bandaríkjunum? Já, það má eiginlega segja það, sérstaklega hvað jarðarber varðar, það Íslendinga vilja alltaf eiga jarðarber, erlendis er það þannig að það er bara season, stundum fást ekki jarðarber, alltaf fást á Íslandi, þessi jarðarber eru að fá Spáni núna, mjög flott afbrigði. Og þið eru með fullt af öðru hérna sem er að flytja inn, þegar það eru bláber og það eru brómber eða þetta sem kallaði blackberry og hvað, það eru rifsber hérna líka og tonna bláberum. Já, já, alls konar sérvörur. Nú, að við verum með bláber hérna, það er mjög mikil sal í þeim, mjög vinsal vara sem við erum að fá. Þannig að þið eru að leggja áherslu á ferskleika og leið gæði. Jú, það sem að svona viðkvæmari vörur eru, það er ekki hægt að flytja með skipum því að það tekur einhver tíma, lengri tíma að flytja með skipum heldur með flugi. Þannig að við leggjum áherslu á að halda ferskleika vörunar. Og þið eru ánægð með þá þjónustu sem þið fáið hjá Cargo? Mjög svo. Þetta er mjög þægilegt og við erum búin að eiga viðskipti við hann lengi. Það má segja að við erum að fljúga 5 sinn í viku frá Evrópu með vöru, 2-3 frá Bandaríkjunum. Allt er þetta til að halda ferskleika vöruna sem mest. Gunnar, mér langar að spyrja þú út í þann vöruflokk sem að tekur mest pláss í vélum ykkar á leið til Íslands, ávextir og grænmeti. Það hljóta að koma þarna margar hendur að verki og mikið nákvæmni. Já, það er svona dæmiger vara sem er viðkvæm og þarf að vanda sig við að flytja því að hún verður að koma í góðu ástandi til Íslands og hérna, þannig að ferlið líka verður að vera stutt, hún þolir ekki langan tíma. Þannig að því styttir sem flutningstíminn er, því betri gæðir á vörunni þegar hún kemur í búðurnar heima og við reynum að leggja okkur fram við að tryggja það að flutningsferlið sé stutt og mögulegt er. Og þetta er 7 dag í viku hérna? Já, hérna frá Líes erum við á hverjum degi. Svo erum við náttúrulega frá hérna í Smyrlands líka og svo erum við með flutninga frá Ameríku, sem ég sagði, og svo náttúrulega allt farþegakerfið. Þannig að við fljúum í raun og veru mörgusinum á dag, allt ánum kring. Og hvað með viðskiptavinna? Ekki eru þeir allir íslenskir? Nei, þetta er sko fyrst kaupendur náttúrulega allir erlendir, en þeir sem kannski sjáum viðskiptin eru íslenskir. Íslendingar eru auðvitað að kaupa vörur erlendis frá en birgjarnir eru auðvitað allir erlendir, þannig að þetta getur verið ýmist hver sér ferlika hvort okkur, það er allir gangur á því. Og svona dag við erum í flutningum milli Evrópu og Ameríku eða öfugt, þá eru það náttúrulega erlendir aðeins á öllu kontum. Aðeins og að fiskmum, hvernig hefur þróun að þetta, sko, fyrir mörgum árum þá var náttúrulega verið að flytja þetta aðalega út frosið, þetta hefur breyst mikið. Já, verðmætasta varan sem hún færð er ferskur fiskur, þannig að hann selst á hæsta verðinu. Þannig að menn hafa verið að teygja sér þangað og það er mjög mikil aukning á þeirri afurð á markaði út í Evrópu og Ameríku. Og við tökum virkan þátt í því og höfum verið að vaxa vel. Oft liggur mikið við hjá sumum innflytjendum sem vilja þjóna sínu viðskiptavinu til eins ítrasta. Og þá skiptir hver dagur máli og í raun hver flugferð þar sem allt snýst pláss og nýtingu.
Því er þá oft þannig að hraða þar flutningi vöru sem átti til dæmis að fara aðra leið en með flugi og þá reynir á starfsmenn og þjónustu Icelandair Cargo. Ég spurði Gunnar nánar út í þessi mál meðan við stóðum út í ísköldu næturhúminu. Það er stundu sem að bíla til dæmis skip, mikið undir og þá náttúrulega þarf ferlið að vera snöggt og þá er hringt í Byrgja og í okkur og við reynum að koma vörunni á mjög skömmu tíma til landsins, helst á innan við sólarhring. Og ef það tekst yfirleitt, ef menn vinna rétt, þá er það yfirleitt ekkert mál. Starfsemi Icelandair Cargo er stjórnað frá höfuðstöðunum á Reykjavíkurflugvelli og einnig á Keflavíkurflugvelli, en starfsmenn í Belgíu og víðar um heim eru ávallt í beinu sambandi við söludeild félagsins sem veitir viðskiptavinum þjónustu alla virka daga. Það gefur augaleið að hér gildir að bjóða upp á vel skipulagt og samræmt afgreiðslukerfi vélana og tengingu við önnur flutningakerfi sem tryggja varningin frá dýrum framleiðanda að dýrum kaupanda. Ég spurði Gunnar nánar út í þetta ferli. Það er náttúrulega að byrja salan og svo þarf að rekna út og hlaða og skipuleggja flutningi sjálfan og svo taka móti og koma þessu áfram og trukkar og alls konar, það er alls konar hluti sem er að tengjast eða alls konar framhald á flutningunum, bæði í trukkum landleiðina og svo í flugvélum á fjarlæga markaði, þannig að það er að mörgu að hyggja og lítið sem að klikka því að varan skila sér ekki nema allt ferli sé vel skipulagt og rétt. Og hér í Líes eru mikil umsvið fraktflutninga til og frá Evrópu og innan álfunar. Hafið þið eitthvað forskot á aðra í samkenninni? Já, við erum náttúrulega með langstæðsta kerfið út úr Íslandi. Við erum með, eins og ég sagði, við erum með fraktvélakerfið sem eru samfélgt af tveimvélum. Svo erum við með 27 farþegavélar. Og ef þú steypir þessu kerfið öllu saman, þá getum við flutt frakt á mjög skömmun tíma frá flestum stöðum sem við fljúum á. Og svo auðvitað erum við með samstarf við önnur flugfélög og getum flutt frakt frá Asíu og fjarlæga mörkuðum og svo auðvitað erum við með trukka network sem að tengir kerfið okkar, flugkerfið, landleiðina við alla helstu byrgja og helstu markaðsvæði sem Íslendingar sæki. En hvernig skildi markaðsstarfið Icelandair Cargo vera háttað? Við erum svona meira í svona business to business marketing. Við erum með fáa stóra viðskiptavini sem að kaupa mikið að þjónust á okkur. Þannig að við erum svona meira í nánu sambandi við þá og minna í svona í neytenda auglýsingum en það er svona kannski þá meira ímyndarmál en aðalega erum við í miklu á nánu sambandi við þessa kunna sem við höfum sem eru stórir og við reynum að byggja mjög traust og gott sambandi þá. Hvernig er samkeppnisumhverfið í flugfraktinni? Það er náttúrulega við og svo eru önnur flugfélög að fljúga, bæði hérna Bláfugl og svo náttúrulega Vá og fleiri en hérna og erlend félög. En við reynum að standa okkur vel og ef það gengur þá gengur okkur vel. Þetta er barátta frá morgni til kvölds? Þetta er eins og í öllu, það er alltaf barátta og þannig á það að vera, það er skemmtilegt og það gerir okkur alla góða og hérna þá er alltaf hvati að standa sig vel, þannig að við viljum endilega hafa samkeppni. Nú ertu búin að vera framkvæmdastjóri Icelandair Cargo síðan 2008. Hvað hérna lítur í björtum augum á framtíðina? Já, mjög björtum. Það er mikið gróska í útflutningi sem er auðvitað mjög jákvætt og undirstaða fyrir innflutningin því að ef það kemur fjármagn eða tekið fyrir útflutningina þá eigum við eitthvað til að kaupa inn og það hvoru tveggja hefur verið að aukast undanfarið þannig að ég er mjög björtum á að séu góðu tíma framöndan.